Estamos en caballeros en esta noche, estamos de regreso. Una gente bonita de Santa Isabel de Nayuca. Gracias a mucha la banda que pues hay algunos está aguantando, sí señores. Este chiflido de toda la banda, 1, 2, 3. Eso. Los saludos para todos y cada uno de ustedes, gente bonita que les hoy aún está presente. El saludo también para nuestros festejados. Hoy en su querido enlace matrimonial, sí señores. Vamos a bailar en esta noche rapidísimo con el tema que tenemos listo en esta noche. Vámonos a bailar, sí señores. Tiene lo nuevo de lo nuevo. Y esto es las cumbias editadas. Vamos a bailar. Déjense sabor. También las cumbias con huepa. Esta noche.